Mi ta bai den mas detayes de e competencia di pesca cu City Pasion Charity Foundation ta bai tira e aña aki na december. E ta bai tuma luga na Lucy's dia 2 cu 3 di december di di pesca. E ta bai ta un torneo grandi. Bisa berdad ta bai tin 78,000 florin na premio. Dus e bia aki no ta si bo gara pisca ta bai, e bia aki e placa ta bai. Dus e manera ku ta entendí ku tur tur par di hende di piskamentu nan sa, mi ta sigur ku boso tin pregunta. Pero e kategoria ta bai ta asina, Blue Marlin ta bai ta 25,000, e Blue Marlin mas grandi. White Marlin ta bai bira 20,000. Mas kilahe di waho den e dos dianan ta bai bira 10,000, Yellowfin Tuna lo bira 7500 i Mahi Mahi lo bira 5000. Nos tin premio pa e baho mas grandi ku ta 2000, mahi mas grandi 2000 i yellowfin tuna mas grandi 2000. I pa hasi e leuk e aña aki mi a pone un par di ko extra unda ku 2 di december mi ta pidi pa tur hende bin disfrasá i tin un premio tambe cash pa esei. Djadomingo si nan bin bon uniformá tambe tin un bon premio, tur esei nan ta 1000 florin. I mi tin un premio pa e boto ku tin mas fanátiko i ta bai tin hende ta kana rònt puntra. I pa e best captain tambe ta 1000 florin. Dus e ta bay bira 78,000 completo. En total pa full e tournament 2 dia pisca. E evento lo wordo tuma na Lucy's Restaurant na Boulevard, dilanti Wind Creek Hotel. Dus mi ta kere ta kort en krachtig. Mi ta kinana si cualkier persona cu tin pregunta, obviamente mi ta aki p'esey. Dus mi ta spera ku esei lo yuda pa boso pensa, Ah, i e inschrijving lo bai bira 3000 florin pa boto. Dus, esei nos ta hasi seis luna promé ya ku boso por spara e plaka hasié. Den etapa nos e aña aki den bord nos tin papia unda ku e donashon lo bai ta duna un basket den famianan ku ménos rekurso durante Pasku. Pero nos tin ku finalisá tur e kone, pero esei ta nos gol e aña aki. Aña pasá nos a duna Saba loke nan a pidi nos, ku ta ta mesa pa e hendenan kome riba kama, stulnan pa e hendenan baña. Dus e aña aki nos ta bai pasa parokia pa parokia, do punto nos no sa yega tal ainda, pero ora nos finalisá tur esei, nos lo shoot riba Facebook page. Esun di 2021 ta un full diferente torneo di peska. Esei ta si bo a gara e piskanan lo bo a gana e plaka. E aki e plaka ta bai. Wea aki ta un kel un kel tournament e ta pasobra ta bai gol ke piskanan babou ya. Bo ami ta pidi mira blue marlin mester 200 libra pa riba y white marlin 50 libra pa riba y un un pa boto pero wahoo, yellowfin ku mahi ta ba mas kelahe dus. Definitivamente di boto internacional ta bini. Mi a haña un noticia di un amigo di mi ku un par di boto di Venezuela ku ke bin. Esei nos tin ku look into it pa wak si nan tin permiso of nan por drenta Aruba. Pasobra mi no sa si nan habri frontera ku Aruba ainda, pero for Kòrsou mi ta entendí komo tin dos, tres tambe ku a bisa mi ku nan ta bin. Dus, internashonalmente definitivamente. Wèl, tur hende por kontak mi via inbox mi riba Facebook òf nan por djis manda mi un email riba sidney.spcf@gmail.com. Anto kualkier pregunta nan tin nan por ko òf yama mi riba 594 4326 i mi lo respondé òf yega saka nan pa cualkier cos. Captain's Meeting lo ta december 1 na Lucy's, anto e fecha di piscamento ta 2 cu 3 di december, djasabu djadomingo. Nos tin cuatro banda registra caba pa toca, ke ben dos djasabra, dos djadomingo y mi tin bai tin dos DJ tambe. Mas miho no, pasobra e aña aki mi ta haci un shotgun start, tur hende cu ta den mundo di pisca sa kita shotgun start, pasobra si mi haya tanto antal boto hopi na unda ke ta bai ta, no ta bai tin lugar pa tur boto para. Dus e shotgun start ta bai ta dilanti na unda ke cruceronan ta bai ta. Mi lo tira un flare of algo asina, anto tur hende ta sali bai pisca. De regla mi tene 4 or bo ta saca liña y pa 6 or bo mester na pier pa pisa bo piscanan. Si bo yega despues 6 or bo pisca no ta conta mas. Pero esey ta den mundo di piscamento tur hende sa esey. E reglanan ta casi mescos, ta unico cos ta cambia ta cu mi ta kere esaki ta un torneo despues basta aña cu nos ta bay mata blue marlin cu white marlin, pero ta bay tin un limit. Bo ta mata chikito, bo ta mata 200 libra pa blue y 50 pa white. Si, nan ta, e botonan lo bin trece pisanan pisca y nan lo para bek na marina, pa si un boto chikito nan ta bin para, despues nan ta bay abao bek na Lucy's cu nan auto. Lo mi tin dinner pa e anglers ku e botonan, anto bandanan, DJ, ban bisa loke ta pasa di bes despues piskamentu. Ma na tur hende piskadornan di Aruba, even ku bo ta pensa di bai, e premionan ta tremendo, dus kontak mi, manda mi un email, pregunta, mi ta ei pa responde, dus mi ta manda un invitashon kordialmente pa tur tur piskador na Aruba i tur hende ku ta pensa di bai piska. Por ta hende ku tin boto bisa, ah, e premio ta bon, nan bai puru mi suerte. Dus, no ta problema. Djis contact nos i e inschrijving lo ta ora ku nan approach mi.